237 ӕрыгон бинонтӕ райсдзысты субсидитӕ цӕрӕнбынӕттӕ дӕттыны паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй радих кӕндзысты 178 милуан сомы. Уый рабӕрӕг Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырды. Амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Уымӕй уӕлдай ма фидаргонд ӕрцыд, лӕвар зӕххы хай кӕмӕ хауы, уыцы адӕмы номхыгъд. Ӕркастысты ма, хӕдзар саразынӕн ӕхца чи радта ӕмӕ кӕй фӕсайдтой, уыцы цӕрджыты фарста алыг кӕныны пъланмӕ дӕр. Фӕсивӕдон политикӕйы къабазы республикӕйы хицауады преми чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд дӕр сбӕрӕг. Ӕртӕ ӕрыгон активистӕн ратдзысты фӕйнӕ 500 000 сомы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фермертӕн баххуыс кӕныны тыххӕй дӕр. Сӕрмагондӕй ныхас цыд, фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ чи дары, уыдоныл. Ацы къабазы рӕзтӕн радих кӕндзысты 2,5 милуан сомы бӕрц субсидитӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма байхъуыстой разамынддӕттӕг компаниты куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй арӕзт куыстадон къорды докладмӕ. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй къорд къабазы лыггӕнинаг фарстатӕ раст рабӕрӕг кодта. Фӕлӕ вазыгджындӕр у разамынддӕттӕг структурӕтӕ муниципалитетты сбӕрӕг кӕнын. Уыдон хъуамӕ кӕсой разамынддӕттӕг компаниты куыстмӕ. Если мы говорим о том, что штат управляющей компании укомплектован директором, там, главным бухгалтером, юристом, и нет штатов по реальному поддержанию технического состояния домов в нормативном состоянии, это очень плохо. И мы говорим о том, что есть конкурсные комиссии, которые определяют выбор той или иной управляющей компании. Это функция муниципальных образований.